Oh Scheiße, mei Weedplantage. Ich mein natürlich mei Kürbisplantage. Fix. Ich mach am besten des, was jeder vernünftige Steirer in der Situation tun tät. Ich hol mei Gwehr. Grüß di und Servus in der Steiermark. Ah, wie, Alter, des is die Conchita. Oh na, na, es is a Alien. Scheiß di an, es is a Alien. Endlich ankommen auf dem zerstörten, wart, was zum Teufel? Hat der Kakarot es wieder verhunzt? Ich hätt's wissen sollen, wir hätten den Turtles besser geschickt. Ich sollt irgendwas Arges sagen, damit er Ruh gibt. Geh scheißen! Gscheit, Bauer, gscheit. Ah, schau der eam an. Er glaubt, er is wer. Was is denn dei Kampfkraft, kleiner Mensch, ha? 5, ha? Beschütz mi, Gwehr! Aus! Pfui! Gib Platz! Ich bin ja krank! Schlimm. So, und jetzt steh wieder auf und entschuldig di. Hawada? Hawi. Also deswegen hat mei Vater gesagt, ich darf den Ball net halten. Ah ja, des gute alte Burgenland. Jetzt wird ma ordentlich trainiert. Scheiße, ich bin einsam. Schauen ma mal auf MySpace. Benutzt des überhaupt noch wer? Wo san alle hin? Ah ja, Facebook. Auf wen hab ich dich noch, Tom? Du bist immer für mich da. Hörst, Alter? Bist du Kakarot? Ernsthaft, wenn, dann bleib kurz stehn. Es war zwecks Auslöschung und Verkauf von dem Planeten da. War sehr wichtig. Wart einmal, du bist ja gar net der Kakarot. Mei Fehler. Alter, ich hab grüne Haut, spitze Ohrwaschel und trag a Tiachel am Schädel. Sicherlich schau ich fast jedem ähnlich. A Klugscheißer, ha? Ich mag keine Klugscheißer. Pass auf, jetzt kommt mein spezieller Angriff. Doppelsun. Hey, was? Gib mer's Mikro. Hörst sicher net. Gib mer's Mikro. Aber so hat der Angriff echt. Na, tut er net. Okay, passt. Nimm's. Ich geh weiter mei Vegeta üben. Arsch. Also, bereit di vor für mein Spezialangriff. I say disco, you say party. Oh, a höhere Kampfkraft. Alter, was is? Wolltest du mi net handran? Okay. Also vom Durchschnitt von den Bauern und dem grünen Hawi da ausgehend, die Chancen, dass das echt der Kakarot is, liegen bei... Ah, scheiß drauf, ich schau's mir selber an. Okay, passt. Zupf di. Ich wollt di eh net da haben. Gell, Tom? Grüß euch, Leideln. Busen. Ich mein, Bulma. Servus. Alles klar? Na, wie läuft's? Ich trink Frucade. Jetzt is es Apfelsaft. Und jetzt a Bounty. Jawohl, Bounty. Wo is der Yamcha? Ich glaub, der Wichser geht fremd. Warum sagst denn so was? Bulma, es is net, wie's ausschaut. Okay, ja doch, es is voll, wie's ausschaut. Kann ich noch immer bei dir pennen? Bitte. Vor dir hab ich in einer Wüste gelebt und kennst du endlich Bulls Katzenkissel sauber machen? Ich hab grad geschissen. Was, echt, der Yamcha? Das is so was von untyp, du bist also zu haben, ha? Grüß euch. Goku! Schwanz! Moment, was? Du Trottel. Du, was hat's eigentlich mit dem Gschropp auf sich, den du da tragst? Hörst, Goku, nur weil mir di als kleinen Bu aufgabelt haben mitten in der Wildnis, heißt es net, dass du herumrennen kannst und Kinder fladerst. Aha, kein Stress, Alter. Das is mei Bu. Geh leck Arsch. Wow. Das heißt natürlich, du hast endlich... Weißt eh. Was weiß ich? Ja, weißt eh. Außer mit die Töpf, heit gibt's Nudeln. Echt? Ich hab eh en Hunger, hey. Scheiß di an, is a Vater. So, wann fangst du an zu trainieren? Eigentlich will Gigi, dass er für die Schul lernt. Sie will, dass er aufwächst als, wie heißt das? Ein produktives und verantwortungsbewusstes Mitglied der Gesellschaft. Ja, genau, voll fad. Hey Bua, komm her, spil net mit der Schildkröt. Wir wollen net, dass die Leit blöd reden. Hey, is des a Dragon Ball auf seinem Schädel? Macht em des net irgendwie zu em Ziel für die Leit, die des sammeln? Aber geh, ich hab en Piccolo putzt. Ich bin stark gnua damit. Ach du verschissene Drecksau, was is des? Was is los? Ich hab grad a Kampfkraft gspürt, die größer is als Krillin sei Verluststrähne. Wisst, ihr seid der Grund, warum ich zur Therapie geh. Es kommt näher. Sollten wir net Gohan nehmen und ins Haus bringen? Ah, du Hurenkind! Hat a bissl dauert, aber ich hab di endlich gfunden, Kakarot. Hä? So schaut's aus. So heißt du. Hä? Das ist dein Name, den wir dir gegeben haben, bevor du hergeschickt worden bist. Hä? Du hast dich als Kind beim Schädel verletzt, oder? Hä? Oida, jetzt reicht's, jetzt horch zu. Du bist als kleines Kind daher geschickt worden, um den Planeten zu übernehmen. Du gehörst zu einer toten Rasse von intergalaktischen Kriegern, die sich die Saiyajin nennen. Und als Krönung des Ganzen sag ich dir noch Folgendes. Ich bin dein Bruder. Du bist also sein Bruder, ha? Das heißt, du wirst sicher in einige künftige Events mit von der Partie sein, oder? Oder? Ah! Was hab ich gesagt? Hör auf, den Krillin zu dreschen. Warum? Weil du damit das Kame-Haus hiemachst. Pfui, hör auf, das Haus hinzumachen. So, warum bist du da? Wegen die Dragon Balls? Was für Balls? Dragon was? Weißt eh, die Dragon Balls. Es gibt siebene davon. Die erfüllen da jeden Wunsch, wie Unsterblichkeit. Oder Bulmas Untergatti. Wie geht das? Hast du das gehört? Fix, wir gehen sowas von zur Erden, damit wir unseren Wunsch kriegen. Jawohl, wir kriegen Untergatti. Ah, ich mein, Unsterblichkeit. Unsterblichkeit is, was ich gemeint, wie geht er? Steig einfach in die Kapsel, du Koffer. Na, ich bin nur wegen dir da. Also, was gehen wir an? Schauen wir ein Sturmspiel, gehen wir ins Kino? Wir löschen den gesamten Planeten aus und verkaufen den an einen intergalaktischen Kriegsheld, der eventuell unseren Heimatplaneten zerstört hat. Ah, na ja. Ich mag die Leit da irgendwie. Also bei allem Respekt. Ah! Papa! Okay, ich nehm das einmal. Joink. Schnell, haltet's ihm auf. Maggi, komm, Krillin! Alter, der hat mich durchs Haus droschen. Was is dei Entschuldigung? Er hat sei Knie in mein Bauch bohrt. Ihr Trottel, seid so armselig. Was is? Ah, geh, komm. Hey, pass auf, heut is echt kein guter Tag. Ich weiß, du willst mich umbringen und so weiter, aber mein Bruder war da, ich bin ein Alien, er hat grad mein Burm gfladert. Stimmt, ja, hab ich gesehen. Das war Weltklasse. Herzliches Beileid. Ja, jedenfalls, hilfst mir, ihn zurückzuholen? Warum sollt ich? Ich add dich auf MySpace. Tom, du wurdest grad ersetzt. Jetzt is er a Korni. Jetzt a Gummibärli. Und jetzt is er der Nappa. Habi, was zum Teufel?